Biz 21-nci asırda yaşaymız, kriz vaqıtlarını keçemiz. Qırımtatar halqı büyük bir hayalnen yaşamaqta. Er daim kriz vaqıtları imkânlar vaqıtlarıdır. Çünki biz alıştıq ki, dinni ne zaman hatırlaymız? Üküm, akimiyet din taraftan nasıl açıqlana? Er angi cemiyet, er bir insan bu ayatta üküm, akimiyet, akimiyette müptelâdır. Üküm, akimiyet ateşli bir kölmektir. Kiygenini yaqar, is ete ne qadar onıñ omuzında mesüliyet bar. Ya Rabbi, men bu quş, quş olsam, ya da Omar ibn al-Hattab ne ayta edi, qoçqar olsam ve siz meni aşattırsañız, semiz yapsañız da, soñra soysañız da, nasıl bir terekte, biz beñzetsek, yaşamamaq içün, çeşit türlü kevdeler varsa, yüzce ihlâs, namus, şeref pıtaqları öser. Olar yanar, sizni sever. Sizge sadıq qalar. Allahnıñ rizası yerini ise insannıñ rizası alsa, yüzge ekiyüzlük, anda dedik ihlâs, mında ekiyüzlük, nefis, anda dedik namus, mında nefis, strasti, ve zillet pıtaqları peyda olur. Er bir aile devlettir. Er bir cemiyet devlettir. Er bir şirket devlettir. Er bir eki qırımtatarı musulmanları devlet urluğı danesi saçtı demek mümkün. Olarğa uf bile aytma. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Sayğılı cemaat, sayğılı müminler, Allahu Teala emir etken kibi, bu dünyanı Allahtan lâyıqıyla qorquñız, taqva saibi oluñız ve bu dünyanı tek musulman olaraq terk etiñiz. Amma ba'd, soñra ise, biz 21-nci asırda yaşaymız Ve bu asır ağır bir asırdır. Kriz vaqıtlarını keçemiz. Qırımtatar halqı büyük bir hayalnen yaşamaqta. Öz devletçiligini ğayrıdan tiklemege ümütnen yaşay. Qırımtatar Muhtar Milliy Cumhuriyeti. Kriz vaqıtları er daim ağır vaqıtlardır bir taraftan, amma başqa köşeden baqsaq, er daim kriz vaqıtları imkânlar vaqıtlarıdır. Çünki kriz vaqıtlarda Allahu Teala qapatılğan qapularnı aça aslında. Başqa taraftan bir baqsaq, bütün dünya, musulman ülkeleri olsun, başqa ülkeler olsun, siyasiy krizni yaşay. Amerikada olğan olaylarnı işitemiz, köremiz. Şimdi belki siz tüşünesiñiz ki, yani şimdi biz ne, siyaset aqqında keldik hutbe diñlemege. Yoq, men aslında ayat aqqında hutbe bermege isteyim, ayat aqqında. Çünki biz alıştıq ki, dinni ne zaman hatırlaymız? Bir evlât doğdı da, ya molla efendi, imam efendi, ana, onıñ çümiyin kesecem de, ona qurban kesecem, ne yapacam, sadaqam berecem, ismini nasıl qoyacam ve cenaze yapqanda. Sanki başqa vaqıtlarda din iç kerekmey bir şey. Yoq, sayğılı cemaat, dinimiz er şeyni açıqlay. Üküm, akimiyet din taraftan nasıl açıqlana, bunı da añlamaq kerekmiz. Yani Allahu subhana taalâ nice ayetler bu hususta endirdi. Meselâ, Allahu subhana taalâ ayta, Ant olsun ki, sizden evel peyğamberlerni özlerine mücizeler ketirgeni alda yalanlap zulum etkenleri tolayı nice milletlerni elâk ettik. Zaten olar iman etecek degil ediler. İşte, biz suçlu milletlerni, halqlarnı böyle cezalandırırmız. Soñra da nasıl davranacağıñıznı. Körüvimiz içün, körmek içün yüzünde halifeler yaptıq. Yani sizni halifeler yaptıq. İnsanlarnı, er bir insannı halife yaptıq. Olarnıñ yerine sizni ketirdik. Ne diye, ne içün? Körmek içün. Kim ne yapacaq? Nasıl davranacaq? İşte, aytqanım şudur ki, aqay apayğa, qartbaba, bita, baba analarğa, baba ana balasına, büyük olğan bala küçüklerge, er angi cemiyet, er angi cemiyet, şirketteki müdür, bütün çalışqan hadimlerge, şeer, köydeki belediyelerniñ reisleri, bütün yerli sakinlerge, Eyaletniñ başları yaşağan adamlarğa, prezident bütün memleket vatandaşlarğa, ta prezidentke keçti de, köresiz, er bir insan bu ayatta üküm, akimiyet, akimiyette müptelâdır, ispıtıvayıtsa etim, каждый человек испытывается этим в жизни, кусочком власти, которая ему дается. В зависимости от того, о чем мы говорили. Bu manalar belli olğan, meşur olğan hadiste açıqlana ve ulul albab, tüşüngenler insan bu manalarnı añlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Er birisi sizden ra'in, ra'in, pastuh, çobandır. Sizden er birisi çobandır. Ne demek çoban? Demek, idareci, yolbaşçı. Ve sizniñ er bir, er biriñizde bir otar bar, bir sürü bar. U каждого iz vas есть pastva, i каждый otveçayet za svoyu pastvu. Ve soñra o ayta. Fal-amiru lezî alen-nâsi râin. İnsanlarnıñ emiri, insanlarnıñ yolbaşçısıdır. Ve o, bu insanlardan mesüldir. Ve-raculu râin alâ ehli beytihi. Er bir erkek öz ailesinde mesüldir ve öz ailesinde yolbaşçıdır ve mesüldir olardan. Qadın öz evinde çobandır ve öz ailesinden, evlâtlardan, evden mesüldir ve ilâhre. Hadis pek meşhur bir hadis. Mesüldür ne demek? Çobandır ne demek? Demek ki, tamamen mesüldür muhafaza etmek, doğru yol köstermek kimden mesül ise. Yani, atta bile tefsirlerde, tevillerde siyaset, siyaset ne demek? Doğru yol köstermek. Ne menfaatını ketirmege, ne ne yapmağa kerek olğanını köstermek ve ilâhre. Aslında, aslında üküm, akimiyet, din taraftan eger baqsaq, bir ateşli bir kömlek, kölmektir. Men er daim öyle aytam. Üküm, akimiyet ateşli bir kölmektir. Kiygenini yaqar, uzaqtaki duşmanlarnı yaqar, başqa taraftan pek yanındaki da sevdiklerini, dostlarını yaqar. Meselâ, nasıl? Bazen baba bile, ana bile öz evlâdını sökse, ursa, bir şey yaramay yapsa, Canı belki yana, istemey onı urmağa, amma mecbur qala. Ya da baba ursa, ana körse, onıñ yüregi yana. Misal añladıñız? Ve bu misaller aslında bütün saalarda keçerlidir. Onıñ içün, yani bilemiz ki, Abu Bakr radıyallahu anh ne ayttı? Kum akimiyeti aqqında. Bilemiz ki, büyük sahabelerden birisi edi, safdaşlardan birisi edi. Peyğamber, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölgen soñ halife oldı, birinci halife oldı. Ne dedi ki? Ya leytani kuntu usfura. Bir kün otura, köre böyle bir quş. İs ete ne qadar onıñ omuzında mesüliyet bar ve o quşnı baqıp ayta ki, Ya Rabbi, men bu quş, quş olsam. Ya da Omar ibn al-Hattab ne ayta edi? Öz aqrabalarına, öz dostlarına, Eger de men bir Qoçqar olsam ve siz meni aşattırsañız, semiz yapsañız da, soñra soysañız da, böyle qurban çalsañız meni ve etlerini tarqatsañız da, men yoq olsam, ne qadar raat olacam. Böyle bir sözler eserlerde keçe. Ne içün olar böyle ayta ediler? Çünki is ete ediler. Bu mesüliyetni is ete ediler. Bunlar episi eserler keçe, eserler olaraq. Üküm aslında nedir? Ükümniñ tarifi, Что значит vlast? Üküm, bu bir iradege başqa insanlarnı tabi qılmaq, istemegenler qarşı çıqqanları olsa bile. Vlast, это возможность навязать свою волю, то есть заставить следовать своей воле другим людям, даже вопреки их сопротивлению. Это по определению, что такое власть. Elbette ki, üküm usulları çeşit türlü olur. Nasıl bir terekte, biz beñzetsek, yahşı añlamaq içün, çeşit türlü kevdeler varsa, kevde, это ствол, da, pıtaqlar, vetki, ve yapraqlar, soñra meyvalar barsa, öyle de Üküm usulları çeşit türlü ola bilir. Biz ise İslâm aqqında eger laf etsek, bu teşbihten keçsek, Riza-i İlâhiy, yani Allahnıñ rizası kevdesinden yüzce, yüzce ihlâs, namus, şeref pıtaqları öser. Bir kevdeden üç Üç pıtaq öser. İhlâs, namus, şeref ve olarnıñ üstünden biñce emanet, samimiylik, vefa yapraqları peyda olur, yapraçıqlar peyda olur. Ve bu kevde yapraqlardan nice ürriyet, adalet ve eki cianda saadet meyvalarını, meyvalar pişer. Bu eñ qısa bir şekilde, takoy oçün korotkiy obraz togo, çto takoye metody vlasti, sredstva vlasti v islame, ya popıtalsâ obyasnit vam, opisat vam. Böyle olurken, akimiyetiñizde sevdikleriñiz, baqıñız, şimdi akimiyet, üküm dedik ki, zan etmeñiz, men parlament aqqında laf etem. Yoq, er bir insan, er bir kişi, sizden birisi ükümdardır, amma belli bir qısımda. Böyle olurken, eger bu usullarğa uysaq, akimiyetiñizde sevdikleriñiz, dostlarıñız yansa bile, biz dedik ki, üküm ateşli bir kölmektir, yansa bile, olar yanar. Çünki işte çeşit türlü sınavlardan keçemiz. Sizni sever. Sizge sadıq qalar. Duşmanlar ise iqtidarıñıznı mecbur tanır, sizni ürmet eter, zayıf bile olsañız, maddiy taraftan. Sizge tabi olur bazı vaqıtlarda. Riza-i ilâhiy, Allahnıñ rizası, yerini ise insannıñ rizası alsa, Esli eto budut drugiye metody, esli eto ne budet dovolstvo Vsevyşnego Allaha, stvolom, bu kevkeden, s etogo stvola, yüzge ekiyüzlük, anda dedik ihlâs, mında ekiyüzlük, nefis, anda dedik namus, mında nefis, strasti, ve zillet pıtaqları peyda olur. Anda dedik izzet, veliçiye, mında zillet, unijeniye. Ve olarnıñ üstünden nice çürük-çürük meyvalar tüşer. Nasıl meyvalar? Nifaq, şahsiy menfaat, nefret aramızdaki. Aqsızlıq, zulüm, musibet ve ilâhre. Böyle. Böyle olurken, akimiyetiñizde sevdikleriñiz, dostlarıñız, eger bu usullarnı qullansañız, etraflarıñızdan yoq olur, bir özüñiz qalırsıñız. Aile olsun, şirket olsun, parlamento olsun, ne olsa olsun. Duşmanlar iqtidarıñıznı iç bir şey köremez, iç bir şey körmez. Sizni aqaret eter, üstüñizge kelir. Bunı böyle iyice teren idraq etsek, sayğılı cemaat, bugün de bugün devletimizniñ teregi bir-birimizden ibaret olğanını añlarıq. Hayal qurğan devletimiz bir-birimizden başlar, bir-birimizge bağlıdır, bunı añlamaq kerekmiz. Onıñ içün men bu mubarek künde, bu mubarek vaqıtta, bu mubarek yerden, Allahnıñ evindemiz, aytam ki, er bir aile devlettir. Er bir cemiyet, devlettir. Er bir şirket, devlettir. Er bir eki qırımtatarı musulmanları bir ortağa kelse, bir iş yapmaq içün çabalasa, bir şeyge irişse, niyetleri doğru olsa, devlet urluğı danesi saçtı demek mümkün. Ve bu usullarğa uysaq, bu yüce, bu yüce devletniñ esas usulı Allahnıñ rizası olur. Allahnıñ rizası, riza-i ilâhiy, ne demek? Siz bilesizmi, Quran-ı Kerimde Allah subhane teala nice ayetler indirdi bir ifadede, İnil hukmu illa lillah, İnil hukmu illa lillah. Çeşit türlü ayetler. Devamı başqa, amma böyle başlana ayat. Ya da Lahul hukm. İnil hukmu lillah demek, sade üküm Allahqa aittir. Lahul hukmu demek, oña, yani Allahqa üküm aittir. Eñ azından altı ayet böyle bar, bu ifadelerde. Başqa ifadeler nice bar. Bu yüce devletniñ esas maqsadı Allahnıñ ğazabından, ğazap demek gnev, uzaq turmaq. Bu yüce devletniñ, ne olsa olsun, aile, şirket, parlamento, ilâhre, keniş manada aytamız, bu yüce devletniñ zirvesi, eñ yüksek ğayesi Allahnıñ sevgisine, cennetine qavuşmaqtır. Demek ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, hayal qurğan devletimiz İslâm aq-uquq garantiyasısına aslında esaslana. To, o çöm mı meçtayem segodnâşniyom dnâ, da, Qırımtatar Muhtar Milliy Cumhuriyeti. Muna esaslanmaq kerek, na verhovenstve islamskogo prava. Onıñ içün men er daim onı aytam ve tekrarlayım, çoqumız bunı bilmeymiz, Qırım hanlığıñ müessisiniñ Hacı Girey han azretleri şiarı ne edi, atta bile tahtasında naqış etilgen edi, El-İmran suresinden belli bir ayet. O ayet, Kulillâhümme mâlikel mülki vel âhire, De ki, ey, Muhammed, de ki, mülkniñ aqiqiy saibi olğan Allahım, sen mülkni istegenine berersiñ ve mülkni isteginden keri, geri, alırsıñ, istegenini yüceltir, istegenini alçaltırsıñ. Yani ziletke tüşürirsiñ. Er türlü eyilik seniñ eliñdedir, yani Allahnıñ elindedir. Aqiqaten sen er şeyge qadirsiñ. Bunıñ, onıñ şiarı bu edi. Bu şiarnen o mucadele etti ve Qırım hanlığınıñ müessisi oldı. Büyük bir devlet qurdıq. Ve eger de biz bugün 300 yıllıq, 300 yıllıq, tekrar etem, bu az degil, bu çoq, az degil, çünki tarih boyunca bir baqsaq, samое больше просуществовало государство в одном формате, это Османское государство, более 600 лет, точно не скажу. Крымское ханство 300 лет в одном формате. Ve eger de biz bugün 300 yıllıq devletçigimizniñ mirasımızğa saip olmağa çıqmağa kerçekten istesek, yuqarıdaki añlatqan şeylerge uymaq kerekmiz, teren añlamaq, idraq etmek kerekmiz. Ve men aytqan kibi, mında biz aytamız ki, devlet keniş manada, aile olsun, şirket olsun, ne olsa olsun, cemiyet olsun ve ilâhre. Er bir toplamda devlet bar, siyaset bar. Ve bu devletniñ, siyasetniñ incelikleri bar, tefsilatları bar. Ve Allah subhane teala olarnı añlata. Misal olaraq tek ketireyim. Ana-baba, bir ayet, sade bir ayet. Meşur bir ayet. Allah subhane teala ayta ki, Ve bil valideyni ihsana, Rabbiñ sadece özüne qulluq etüviñizni, ana-babañızğa da eyi davranuvıñıznı kesen-kes bir şekilde emir etti. Ve nasıl añlata? Allah subhane teala añlata, nasıl? Olardan biri ya da erkisi seniñ yanıñda qartaysalar, olarğa uf bile aytma. Uf! Olarnı azarlama, ekisine de güzel söz söyle, olarğa merhamet eterek, alçaq göñülliknen, alçaq göñülliknen, smirenno, üzerlerine qanat keter, ker, ve Rabbim, küçükligimde olar meni nasıl yetiştirgen olsalar, şimdi ise sen olarğa öyle rahmet eyle, diyerek dua et. Rabbimiz emir ete. Ve er bir, aytqan kibi, devletniñ böyle bir incelikleri ve nemeleri bardır. Bilemiz ki, Allahu subhane taalâ cuma kününde böyle bir an bar ki, Allahu subhane taalâ dua ete. Men dua etem ki, siz Amin deñiz artından. Ümüt etemiz, inşallah, o ana, o aña qavuşarıq ve Allah subhane taalâ bizim dualarımıznı eşiter. Allahümme salli ve sellim alâ nabiyina Muhammed, kema saleyte alâ nabiyina İbrahim ve alâ âli İbrahim ve barik alâ nabiyina Muhammed ve alâ nabiyina kema salleyte alâ nabiyina İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke fil âlemine fil âlemine hamidun macid. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat. Ey, Ya Rabbim, bütün müminlerge bütün olğan hatalarını, günahlarını bağışla, rahmet, mağfiret eyle. Allahümme ğfir lil mu'minine vel mu'minat, el muslimine vel muslimat, el ahyai minhum vel amvat. Kim tiri olsa, kim ölgen olsa. İnneke semi'un mucibud da'vat. Sen er şeyni işitesiñ, sen dualarımıznı qabul etesiñ. Allahümme qsim lana min haşyetike ma yahulu beynena ve beyne ma'siyetik. Allahım, ya Rabbim, Saña, Senden, Senden qorqmaq bizge böyle bir nasip et ki, Saña günahkâr qullar olmayıq. Ve matti'na Allahümme bi asma'ina ve absarina ve abdanina ebeden ma ahyeytena vec'alhu'l varithe minna. Allahım, ya Rabbi, bu dünyada ne qadar Sen bizge bağışlağan ömür vergen ise, bizge qulaqlarımızdan, közlerimizden, bedenlerimizden qullanmağa, küç saibi olmağa, Seniñ yolunda çabalamağa, mücadele etmege, küreşlenmege, duşmanlarımıznı yeñmege nasip eyle, ya Rabbi. Ve lâ tec'alid-dunya akbara hammina ve lâ mablığa ilmina. Allahım, ya Rabbi, bütün bildiklerimiz, bütün ğayretlerimiz tek bu dünyaviy menfaatlar olmasın, ya Rabbi. Bizni bundan uzaq tut, ya Rabbi. Ve lâ tec'ali musibetena fi dünya, bizim musibetimiz dinimizde olmasın, ya Rabbim. Allahım, ya Rabbim, bizge devletimizni ğayrıdan tiklemege nasip eyle, ya Rabbim. Ve sallillâhu alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.